Les chants du crépuscule. Hier, la nuit d'été qui nous prêtait ses voiles était digne de toi, tant elle avait d'étoiles. Tant son calme était frais, tant son souffle était doux, tant il éteignait bien ses rumeurs apaisées, tant il répandait d'amoureuses rosées sur les fleurs et sur nous. Moi j'étais devant toi, plein de joie et de flamme, car tu me regardais avec toute ton âme. J'admirais la beauté dont ton front se revêt, et sans même qu'un mot révélât ta pensée, la tendre rêverie en ton cœur commençait, dans mon cœur s'achevait. Et je bénissais Dieu, dont la grâce infinie sur la nuit et sur toi jeta tant d'harmonie, qui pour me rendre calme et pour me rendre heureux, vous fit, la nuit et toi, si belle et si pure, si pleine de rayons, de parfums, de murmures, si douces toutes deux. Oh oui, bénissons Dieu dans notre foi profonde, c'est lui qui fit ton âme et qui créa le monde. Lui qui charme mon cœur, lui qui ravit mes yeux, c'est lui que je retrouve au fond de tout mystère, c'est lui qui fait briller ton regard sur la terre, comme l'étoile aux cieux. C'est Dieu qui mit l'amour au bout de toutes choses, l'amour en qui tout vit, l'amour sur qui tout pose. C'est Dieu qui fait la nuit plus belle que le jour, c'est Dieu qui sur ton corps, ma jeune souveraine, a versé la beauté comme une coupe pleine, et dans mon cœur, l'amour. Laisse-toi donc aimer. L'amour, c'est la vie, c'est tout ce qu'on regrette et tout ce qu'on envie. Quand on voit sa jeunesse au couchant décliné, sans lui rien n'est complet, sans lui rien ne rayonne. La beauté c'est le front, l'amour c'est la couronne, laisse-toi couronner. Ce qui remplit une âme, hélas tu peux m'en croire, ce n'est pas un peu d'or, ni même un peu de gloire. Poussière qu'à l'orgueil rapporte des combats, ni l'ambition folle, occupée aux chimères, qui ronge tristement les écorces amères des choses d'ici-bas. Non, il lui faut, vois-tu, l'hymen de deux pensées, les soupirs étouffés, les mains longtemps pressées, le baiser parfum pur, enivrante liqueur, et tout ce qu'un regard dans un regard peut lire, et toutes les chansons de cette douce lyre qu'on appelle le cœur. Il n'est rien sous le ciel qui n'ait sa loi secrète, son lieu cher et choisi son abri, sa retraite, où mille instants profonds nous fixent nuit et jour. Le pêcheur à la barque, où l'espoir l'accompagne, les cygnes ont le lac, les aigles à la montagne, les uns ont l'amour. Hier au soir. Hier, le vent du soir dont le souffle caresse nous apportait l'odeur des fleurs qui s'ouvrent tard. La nuit tombée, l'oiseau dormait dans l'ombre épaisse. Le printemps embaumait moins que votre jeunesse, les astres rayonnaient moins que votre regard. Moi, je parlais tout bas, c'est l'heure solennelle, où l'âme aime à chanter son hymne le plus doux. Voyant la nuit si pure et vous voyant si belle, j'ai dit aux astres d'or, versez le ciel sur elle, et j'ai dit à vos yeux, versez l'amour sur nous. Aimons toujours. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore, l'amour, c'est l'hymne de la nuit. C'est que le flot dit au rivage, c'est que le vent dit au vieux mont, c'est que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable. Aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur un rayon de plus que la gloire, et ce rayon, c'est le bonheur. Aime. Qu'on les loue ou on les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime afin de charmer tes heures, afin qu'on voie en tes beaux yeux des voluptés intérieures, le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour.
soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum. Les amants qui seuls sous l'ombrage se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles, la femme ange aux chastes faveurs aime à réfléchir sous ses ailes, ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante, viens à moi, toi, mon bien, ma loi. Ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point mon cœur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité. Je préfère au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi l'ombre que tu fais sur mon livre quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit brasier subtil tombe en cendres ou vole en fumée et l'on se dit « qu'en reste-t-il » Tout plaisir, fleur à peine éclose, dans notre avril sombre et éterni, ses feuilles meurent, lit, myrte ou rose, et l'on se dit, c'est donc fini. L'amour seul reste, ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur sans rien craindre, dusses-tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir. Un lion habitait près d'une source. Un aigle y venait boire aussi. Or, deux héros un jour, deux rois, souvent Dieu règle la destinée ainsi, virent à cette source où des palmiers attirent le passant hasardeux. Et s'étant reconnus, ces hommes se battirent et tombèrent tous deux. L'aigle, comme il mourait, vit planer sur leur tête et leur dit, rayonnant, « Vous trouviez l'univers trop petit et vous n'êtes qu'une ombre maintenant. Ô prince, et vos os hier pleins de jeunesse ne seront plus demain que des cailloux mêlés sans qu'on le reconnaisse aux pierres du chemin. Insensé! À quoi bon cette guerre âpre et rude, ce duel, ce talion? Je vis en paix, moi, l'aigle, en cette solitude, avec lui, le lion. Nous venons tous de boire à la même fontaine, rois dans les mêmes lieux. Je lui laisse le bois, la montagne et la plaine, et je garde les cieux. » Amour. Amour, loi, dit Jésus, mystère, dit Platon. Sait-on que le fil nous lie au firmament? Sait-on ce que les mains de Dieu dans l'immensité sèment? Est-on maître d'aimer? Pourquoi deux êtres s'aiment? Demande à l'eau qui court, demande à l'air qui fuit, au moucheron qui vole à la flamme la nuit, au rayon d'or qui vient baiser la grappe mûre. Demande à ce qui chante, appelle, attend, murmure. Demande au nid profond qu'avril met en émoi. Le cœur éperdu crie, est-ce que je sais, moi? Cette femme a passé, je suis fou, c'est l'histoire. Ses cheveux étaient blonds, sa prunelle était noire. En plein midi, joyeuse, une fleur au corset, illumination de jour, elle passait. Elle allait, la charmante, et riait, la superbe. Ses petits pieds semblaient chuchoter avec l'herbe. Un oiseau bleu volait dans l'air et me parla. Et comment voulez-vous que j'échappe à cela? Est-ce que je sais, moi? C'était au temps des roses, les arbres se disaient tout bas de douces choses. Les ruisseaux l'ont voulu, les fleurs l'ont comploté. J'aime, ô Baudin, Vouglans, Delancre, Prévôté, bailliage, Châtelet, grand chambre, Saint-Office, demandez le secret de ce doux maléfice. Au vent, au frais printemps, chassant l'hiver hagard, au filtre qu'un regard boit dans l'autre regard, au sourire qui rêve, à la voix qui caresse, à ce magicien, à cette charmeresse. Demandez aux sentiers traîtres qui dans les bois vous font recommencer les mêmes pas 100 fois. À la branche de mai, cet armide qui guette et fait tourner sur nous un cercle sa baguette. Demandez à la vie, à la nature, aux cieux, au vague enchantement des chants mystérieux. Exorcissez le prétenteur, l'antre, l'orme, faites
courasse au poing, un bon procès en forme, aux sources dont le cœur écoute les sanglots, soupir éternel des forêts et des flots, dressé procès-verbal contre les pâquerettes, qui laissent les bourdons froisser leur collerette, instrumentés, tonnés, prouver que deux amants livraient leurs âmes aux fleurs, au bois, au lac dormant, et qu'ils ont fait un pacte avec la lune sombre, avec l'illusion, l'espérance aux yeux d'ombre, et l'extase chantant des hymnes inconnus, et qu'ils allaient tous d'eux, dès que brillait Vénus, sur l'herbe que la brise agite par bouffées, danser au bleu sabbat de ces nocturnes fées, éperdus, possédés d'un adorable ennui. Elle n'étant plus elle, et lui n'étant plus lui. Quoi? Nous sommes encore au temps où la tournelle, déclarant la magie impie et criminelle, lui dressait un bûcher par arrêt de la cour, et le dernier sorcier qu'on brûle, c'est l'amour. Arbre de la forêt, vous connaissez mon âme. Au gré des envieux, la foule loue et blâme, vous me connaissez, vous m'avez vu souvent. Seul dans vos profondeurs, regardant et rêvant, vous le savez, la pierre où court un scarabée, une humble goutte d'eau de fleur en fleur tombée, un nuage, un oiseau m'occupe tout un jour, la contemplation m'emplit le cœur d'amour. Vous m'avez vu 100 fois dans la vallée obscure, avec ces mots que dit l'esprit à la nature, questionner tout bas vos rameaux palpitants, et du même regard poursuivre en même temps, pensif, le front baissé, l'œil dans l'air profonde, l'étude d'Anaton et l'étude du monde. Attentif à vos bruits qui parlent tous un peu, arbres, vous m'avez fuir l'homme et chercher Dieu. Feuilles qui tressaillent à la pointe des branches, nids dont le vent au loin sème les plumes blanches, clairières, vallons verts, des airs sombres et doux. Vous savez que je suis calme et pur comme vous. Comme au ciel vos parfums, mon culte à Dieu s'élance, et je suis plein d'oubli comme vous de silence. La haine sur mon nom répand au vent son fiel, toujours je vous atteste, au bois aimé du ciel. J'ai chassé loin de moi toute pensée amère, et mon cœur est encore tel que le fit ma mère. Arbre de ces grands bois qui frissonnez toujours, je vous aime, et vous l'hier au seuil des antres sourds, ravants où l'on l'entend filtrer les sources vives, buissons que les oiseaux pillent, joyeux convives. Quand je suis parmi vous, arbre de ces grands bois, dans tout ce qui m'entoure et me cache à la fois, dans votre solitude où je rentre à moi-même, je sens quelqu'un de grand qui m'écoute et qui m'aime. Aussi, taillis sacré où Dieu même apparaît, arbres religieux, chênes, mousses, forêts, c'est dans votre ombre et dans votre mystère, c'est sous votre branchage auguste et solitaire que je veux abriter mon sépulcre ignoré et que je veux dormir quand je m'endormirai. Les luttes et les rêves. J'aime l'araignée et j'aime l'ortie, parce qu'on les haït, et que rien n'exauce et que tout châtie leur morne souhait. Parce qu'elles sont maudites, chétives, noirs êtres rampants, parce qu'elles sont les tristes captives de leur guet-apens, parce qu'elles sont prises dans leur œuvre, au sort fatal nœud, parce que l'ortie est une couleuvre, l'araignée un gueux, parce qu'elles ont l'ombre des abîmes, parce qu'on les fuit, parce qu'elles sont toutes deux victimes de la sombre nuit. Passant, faites grâce à la plante obscure, au pauvre animal, plaignez la laideur, plaignez la piqûre, oh, plaignez le mal. Il n'est rien qui n'ait sa mélancolie, tout veut en baiser. Dans leur fauve horreur, pour peu qu'on oublie de les écraser, pour peu qu'on leur jette un œil moins superbe, tout bas loin du jour, la vilaine bête et la mauvaise herbe murmurent amour.
La nature. La terre est de granit, les ruisseaux sont de marbre. C'est l'hiver, nous avons bien froid. Veux-tu, bon arbre, être dans mon foyer la bûche de Noël? Bois, je viens de la terre, et feu, je monte au ciel. Frappe, bon bûcheron, père, aïeul, homme, femme, chauffez au feu vos mains, chauffez à Dieu votre âme. Aimez, vivez. Veux-tu, bon arbre, être timon de charrue? Oui, je veux creuser le noir limon et tirer l'épi d'or de la terre profonde. Quand le soc a passé, la plaine devient blonde, la paix aux 12 yeux sort du sillon entrouvert, et l'aube en pleurs sourit. Veux-tu, bel arbre vert, arbre du hallier sombre où le chevreuil s'échappe, de la maison de l'homme être le pilier? Frappe. Je suis porté les toits, ayant porté les nids. Ta demeure est sacrée, homme, et je la bénis. Là, dans l'ombre et l'amour pensif, tu te recueilles, et le bruit des enfants ressemble au bruit des feuilles. Veux-tu, dis-moi, bon arbre, être mât de vaisseau? Frappe, bon charpentier, je veux bien être oiseau. Le navire est pour moi dans l'immense mystère, ce que pour vous la tombe, il m'arrache à la terre. Et frissonnant m'emporte à travers l'infini, j'irai voir ces grands cieux d'où l'hiver est banni. Et dont plus d'un essaim me parle à son passage, pas plus que le tombeau n'épouvante le sage, le profond océan d'obscurité vêtu, ne m'épouvante point, oui, frappe. Arbre, veux-tu être gibet? Silence, homme, va-t'en, cognez. J'appartiens à la vie indignée. Va-t'en, bourreau, va-t'en, juge, fuyez, démon. Je suis l'arbre des bois, je suis l'arbre des monts. Je porte les fruits mûrs, j'abrite les pervenches. Laissez-moi ma racine, laissez-moi mes branches. Arrière, homme, tuez, ouvrier du trépas. Soyez sanglant, mauvais, dur, mais ne venez pas traînant des cordes et des chaînes. Vous cherchez un complice au milieu des grands chênes. Ne faites pas servir à vos crimes vivants l'arbre mystérieux à qui parlent les vents. Vos lois portent la nuit sur leurs ailes funèbres. Je suis fils du soleil, soyez fils des ténèbres. Allez-vous-en, laissez l'arbre dans ces déserts, à vos plaisirs, aux jeux, aux festins, aux concerts. Accouplez l'échafaud et le supplice, faites, sois, vivez et tuez. Tuez entre deux fêtes le malheureux chargé de fautes et de maux. Moi, je ne mêle pas de spectres à mes rameaux. Apparition. Je vis un ange blanc qui passait sur ma tête. Son vol éblouissant apaisait la tempête et faisait taire au loin la mer pleine du bruit. Qu'est-ce que tu viens faire, ange, dans cette nuit? Lui dis-je. Il répondit, je viens prendre ton âme. Et j'ai eu peur, car je vis que c'est une femme, et je lui dis, tremblant en lui tendant les bras, que me restera-t-il, car tu t'envoleras? Il ne répondit pas. Le ciel que l'ombre assiège s'éteignait. Si tu prends mon âme, m'écriai-je, où l'emporteras-tu? Montre-moi dans quel lieu. Il se taisait toujours. Ô passant du ciel bleu, es-tu la mort, lui dis-je, ou bien es-tu la vie? Et la nuit augmentait sur mon âme ravie. Et l'ange dévit noir et dit, je suis l'amour. Mais son front sombre était plus charmant que le jour, et je voyais dans l'ombre où brillaient ses prunelles, les astres à travers les plumes de ses ailes. En écoutant les oiseaux. Oh, quand donc aurez-vous fini, petits oiseaux, de jaser au milieu des branches et des eaux, que nous nous expliquions et que je vous querelle, rouge-gorge, verdier, fauvette, tourterelle, oiseaux, je vous entends, je vous connais. Sachez que je ne suis pas dupe, ô doux ténor caché de votre mélodie et de votre langage. Celle que j'aime est loin et pense à moi.
je gage. Ô rossignol dont l'hymne exquis et gracieux donne un frémissement à l'astre dans les cieux, que ce que tu dis là, c'est le chant de son âme. Vous guettez les soupirs de l'homme et de la femme. Oiseaux, quand nous aimons et quand nous triomphons, quand notre être tout bas s'exhale en chant profond, vous, attentifs parmi les bois inaccessibles, vous saisissez au vol ces strophes invisibles, et vous les répétez tout haut, comme de vous, et vous mêlez pour rendre encore l'hymne plus doux, à la chanson des cœurs le battement des ailes, si bien qu'on vous admire, écouteurs infidèles, et le noir sapin murmure au vieux tilleul, sont-ils charmants d'avoir trouvé cela tout seul? Et que l'eau, palpitant sous le champ qui l'effleure, baise avec un sanglot le beau sol qui pleure, et que le dur tronc d'arbre a des airs attendris, et que l'épervier rêve oubliant la perdrix, et que les loups s'en vont songer auprès des louves. Divin, dit le hibou, le moineau dit, tu trouves? Amour, lorsqu'à nos cœurs tu te réfugias, l'oiseau vit épuisé, ce sont ses plagiats. Ces chants qu'un rossignol, belle, prend sur vos bouches, qui font que les grands bois courbent leur front farouche, et que les lourds rochers stupides et ravis se penchent, les laissant pilier le chenevis, et ne distinguent plus, dans le rêve étrange, la langue des oiseaux de la langue des anges. Je lisais. Que lisais-je? Oh, le vieux livre austère, le poème éternel, la Bible? Non, la terre. Platon, tous les matins, quand révit le ciel bleu, lisait les vers d'Homère et moi les fleurs de Dieu. Je paie les buissons, les brins d'herbe, les sources, et je n'ai pas besoin d'emporter dans mes courses mon livre sous mon bras, car je l'ai sous mes pieds. Je m'en vais devant moi dans les lieux non frayés, j'étudie à fond le texte et je me penche, cherchant à déchiffrer la corolle et la branche. Donc, courbé, c'est ainsi qu'en marchant je traduis la lumière en idées, en syllabes et bruits. J'étais en train de lire un chant, page fleurie, je fus interrompu dans cette rêverie. Un doux martinet noir avec un ventre blanc me parlait, il disait: ô pauvre homme, tremblant, entre le doute morne et la foi qui délivre, je t'approuve, il est bon de lire dans ce livre. Lis toujours, lis sans cesse, ô penseur agité, et que les chants profonds t'emplissent de clarté. Il est sain de toujours feuilleter la nature, car c'est la grande lettre et la grande écriture. Car la terre, cantique où nous nous abîmons, a pour verser les bois, et pour strophe les mots. Lis, il n'est rien dans tout ce que peut sonder l'homme qui, bien questionné par l'âme, ne se nomme. Médite, tout est plein de jour, même la nuit, et tout ce qui travaille, éclaire, aime ou détruit, a des rayons. La roue au dur moyau, l'étoile, la fleur et l'araignée au centre de sa toile. Rends-toi compte de Dieu, comprendre c'est aimer. Les plaines où le ciel aide l'herbe à germer. L'eau, les prés, sont autant de phrases où le sage voit serpenter des sens qu'il saisit au passage. Marche au vrai, le réel c'est le juste, vois-tu, et voir la vérité c'est trouver la vertu. Bien lire l'univers c'est bien lire la vie. Le monde est l'œuvre où rien ne ment et ne dévie, et dont les mots sacrés répandent de l'encens. L'homme injuste est celui qui fait des contresens. Oui, la création tout entière, les choses, les êtres, les rapports, les éléments, les causes, rameaux dont le ciel clair perce le réseau noir. L'arabesque des bois sur les cuivres du soir, la bête, le rocher, l'épidore, l'aile pente. Tout cet ensemble obscur, végétation sainte, compose en se croissant ce chiffre énorme, Dieu. L'Éternel est écrit dans ce qui dure peu, toute l'immensité, sombre, bleue, étoilée,
traverse l'humble fleur du penseur contemplé. On voit les champs, mais c'est des dieux qu'on s'éblouit. Le lit que tu comprends en toi s'épanouit. Les roses que tu lis s'ajoutent à ton âme. Les fleurs chastes d'où sort une invisible flamme. Sont les conseils que Dieu sème sur le chemin, c'est l'âme qui les doit cueillir et non la main. Ainsi tu fais, aussi l'aube est sur ton front sombre, aussi tu deviens bon, juste et sage, et dans l'ombre tu reprends la candeur sublime du berceau. Je répondis, hélas, tu te trompes, oiseau, ma chair faite de cendres à chaque instant succombe, mon âme ne sera blanche que dans la tombe, car l'homme, quoi qu'il fasse, est aveugle ou méchant. Et je continuai la lecture du chant.